Ko tā Te Rākau Hūmārie he whakaako i nā tauira o te kura me pēhea te tū manahau mā nā mahi mau rākau a te Māori. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Fergusson tētahi o nā kura e rima kai te whai i tēnei kaupapa. Ā, e ai ki a Waru Roberts, kaiako i te kura, kai te kite atu ia kua pakari ake āna tauira i te otinga o te hōtaka mau rākau. Kei a Muriwai Hei tēnei pūrongo. He kaupapa tēnei e aro pū nei ki ngā pou e wha o te tauira. Ā, ko tāna, he, he whāngai atu i ōna, i ōna mātauranga, i ōna tikanga, ngā kōrero, ngā tikanga anō hoki nō tō tātou marae, ā, nō tō tātou rohe ki ngā tamariki, ki roto anō i ngā mahi ā, tūtaua, ngā mahi ā, rākau humārie. Tētahi o ana tino kaupapa ko te whāngai atu. I hua ake te kaupapa kia whāngai i ngā pūkenga o Tūmatauenga, anō nei kia tipu te manawaroa ki roto i ngā tauira whai muri i te mate korouna. Kia mau ngā tamariki te manawaroa, kia whakaatu rātou i ngā, i ngā āhuatanga o taua kupu, ā, mai te timatanga o tēnei kaupapa tae noa ki tēnei rā kua kite, ā, kua kite i ngā neke, i ngā nuku a ngā tamariki, ā, ki roto i ngā mahi. Mau rākau nei, ka kite hoki i te manawaroa o roto i a rātou. Hei tā Waru Roberts, kua tino kite i ngā hua o te kaupapa nei. Mai te timatanga ki ināianei ka taea te kite te paku neke nā reira āe, kua nanaiore ngā tamariki i roto i ēnei o ngā mahi, ka āhei te kite. He kaupapa tēnei kua whakatōpūngia ki roto i ngā kura e rima o roto o Tainui waka, ā, ko te tūmanako o tēnei o ngā rōpū, a Te Rākau Hūmārie, kia whakatō tēnei kaupapa o ngā taonga tuku iho ki roto i ngā kura maha o te rohe. He mea nui tēnei ki roto i ngā kura, mō ngā tamariki, mō te āpōpō te take, kia mau pūmau ki ngā āhuatanga a kui mā, a koro mā, ā, ki ngā tikanga, ki ngā kawenga. Kua akona e tatou, na, kia hoatu ki, ki enei o nga uri. Muriwai Hei, Te Ao Mārama.